біздің екі баламызға ән айтылады. Ол әнді кім айтады деп ойлайсыздар ғой? Сіздің құдаңыз, Ермек құдаңыз айтайын деп тұр. Ермек ағамыздың әншілігін білетіндер бар ма? Әншілік өнерін білетіндер болса, жақсы, білмейтіндер болса, қазір құда менен құдағидың құрметіне, жалпы екі баламыздың құрметіне тамаша ән Ермек ағамыздың атынан дастарханға жайғаса беріңіз. Ал, ереке, шабыттан сахнаға шығып бір әдемі әніңізді арнасаңыз. Ойлап сағыныш сезім ойнап асқар аманат саған динам сен аңсаған егілгенге ел жүрек көру қиын көк жиек інжі моншақ бөлініп үсті көзден сол моншақтың жібінен үзілмейтін белгі деп тағып жүрші мойныңа ал қағылып өмір қандай ғажап ұшар жұлдыз самғап сендерге мен тілеймін бақыт пен махаббат егілгенге ел жүрек көру қиын көк жиек інжі моншақ бөлініп түсті көзден сол моншақтың жібіне үзілмейтін белгі деп тағып жүрші мойныңа ал қағылып әрбір үнің тұлы мөлдір көзің қызым менің жаным бақытты бол алтыным егілгенге ел жүрек көру қиын көк жиек інжі моншақ бөлініп түсті көзден сол моншақтың жібіне үзілмейтін белгі деп қағып жүрші мойныңа ал қағылып егілгенге ел жүрек көру қиын көк жиек інжі моншақ бөлініп түсті көзден сол моншақтың жібіне үзілмейтін белгі деп тағып жүрші мойныңа ал қағылып